Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Chimunthu choopsa, chosatopa, chosagwedezeka, olo kutapangidwa maupo otani, ine sindimagwedezeka. Ndikakupaseni moni adani anga wonse, amene mmayembekezera downfall ya Bon Kalindo. Amene mmayembekezera munakulandira foni mama wanga tuno kuti mumve kuti chiboni Kalindo chamwalira. Koma tifuna ndikuwuzani kuti Mulungu amene ine ndimamutumikira ndi wamphamvu kwambiri ndipo sakhumudwitsa kusiyana ndi inu adani anga amene mmaoneka ngati ndinu anzanga pamaso koma muli adani anga. Makamaka ku activism ya ku Malawi ndiyomvetsa chisoni. Timaoneka ngati we are geared to help the people, kuwayimirira Amalawi. Koma ayi tikufuna kutchuka, kufuna kuonesa kuti nambala 1 ndi ndani, ndipo dziko lino lindiziwe kuti ine ndimalankhula. Nkhani yanga ya dzulo imene inatchuka kunena kuti ine ndili munawo mugulu lopanga upo la ejibiru, amene ayikulisa kwambiri ndi ma activist. Koma ayang'ana enawo kunena kuti awawa abwera liti ndipo achita contribute chani muziko muno. Ndi amene afalisa mbiriyo ncholinga kuti ati aoneke ngati iwo ndi madolo, ngati ndi nambala 1 ati amugwetse Bon Kalindo. Vuto lathu la kuno ku Malawi sitikuziwa our greatest enemy. Enemy wathu ifeyo ma activist kunena tu a genuine ifeyo amene timayimirira Amalawi. Enemy wathu ndi Chakwera ndi MCP, anthu amene akuzunza Amalawi. Enemy wanu wa inu si ineyo, enemy wanga wa ineyo si inuyo. Enemy wathu ndi Chakwera ndi MCP amene akuzunza anthu, amene aonesa Amalawi nyekwe. Koma kuno ku Malawi ifeyo ma activist amene timazitenga ngati ndife ma activist, timaona ngati enemy wathu kapena mdani wathu ndi nzathuyo, cholinga ati ife titchuke. Sopano ena afetu tinati tiyambe kumaulusa nkhani zanu, makamaka inu amene mwajambula maaudio dzulo, kumaulusa nkhani zanu zoyipa, zokuba, zowanamizira anthu, kumawanamiza anthu kuti mmagwira ntchito kunifi. Nzanu akamangidwa inu ndiye ndikumatolera ndalama zokuti mpite nazo kuzuzu, mukamuone nzanu Lighton Mangochi, ndalama zonso ndikuzidya. Tinati tiziulula zimene zozo ndiye kuti dziko lino lisokonekera. Chifukwa activist weni kumva nkhani ya nzake akuyenera ayimbe foni, kumuyimbira nzakeyo foni, kumfunsa kuti achimwene nkhani iyi kumvekayi ndiyotani, ndiyoona. Koma munthu kungothamanga basi kukajambula audio ndikumanena kuti Kalindo, Kalindo ndi oyipa, Kalindo we should do better, because ine siningakhale enemy wa Ntanyiwa, ine siningakhale enemy wa Bakiri Muluzi, ine siningakhale enemy wa Ben Longwe, ine siningakhale enemy wa wina aliyense amene amagwira ntchito yathu imene iyo thandiza Amalawi, ajinasalo. Siningapange zimene zozo, siningapange zimenezo kukakhala enemy wa activist nzanga, koma ine ndikhale enemy wa adani awo amene akuzunza Amalawi. Chocho ndiye kuti ntchito iyi tizayikwanisa. And it is very, very unfortunate kuti ifeyo ma activist akuno ku Malawi sitimagwirira ntchito limodzi, timafuna kutchuka. Ena ife timachita kuoneka kuti ineyo ndine wachipani chakuti, osakhala kuyimirira Amalawi. Kungolankhula mu audio yako zokhuzana ndi chipani X ndiye kuti iyeyo ndi amene ati akayankhe. Activist weni samayimirira chipani. Just like mineso alili ma analyst, political analyst, ndi odabwisaso twambiri akuno ku Malawi, ndi azatenge okhaokha. Ndamva chisoni kumamva political analyst wina amene anasamusidwa kuchokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe ndi chipani cha MCP ndi Chakwera, akumanena kuti aye Chakwera sangachoke pa mpando chifukwa cha sona, amulakwisa ndi omuzungulira, koma iye ndi munthu wabwinobwino. You must be joking. And iniyo tinati tikufufuzeni ya Mr. Standing.
iweyo political analyst ochedwa Mr. Standing unachoka kumene ku Blantyre kubwera ku Lilongwe kuzapangiridwa nyumba renti ya ndalama zambirimbiri ndi kumapanga madiru a fertilizer, and one day I will expose you. So ma political analyst aku ambiri kuno ku Malawi ali ngatiso chimozimozi ma activist umangofuna kumalankhula zinthu zosangalatsa boma, kumalankhula zokuti ena cha atame aoneke ngati ndiwo madolo koma ali makape eni. So please, we must make our house in order. Ineyo ndamva chisoni kumuona activist wina amene amazitchaso kuti ati ndi mbusa akumalankhula zinthu za nonsense zimene alibe nazo umboni. We are not going to take this job anywhere. Ndiye kuti Amalawi sitikuwathandiza. Uthenga wanga woyamba ukupita ku chipani cha MCP. Munadandaula 2 weeks ago, galimoto yanu itamenyedwa itaphwanyidwa kumachinga kumanena kuti this is political violence. Koma zulo lomweri inunso anyamata anu amenya masupporters a DPP kumponera, andi kumponera kukuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono kukusanduka no-go zone ya other political parties. Posachedwa pompano Ford anachitidwa chipongwe kumene kuchako. Zulonso mwapangaso chipongwe anthu osalakwa, azimayi amudera lanu, azibale anu ndi kuwamenya kupita ku msonkhano pafupiso ndi pa polisi, koma yet a police they are not taking any action. So izizi mukuyamba inuyo MCP makamaka akulu a MCP mukuyenera mwachite temu anyamata anu. Ingakhale kuti ndi saini yoonesa kuti basi mukutuluka mboma, chifukwa masaini to kuti chipanicho chikutuluka mboma ambiri mwa iwo ndi amene wawa omamenya anthu, omazuza anthu, kumapha anthu, umangoziwiratu kuti chipani chimene chocho it is going now out of government. So mwachite temu anyamata anu. Ndizija mwaziona zulo kuja kumatchedwa kusalima akuluakulu Gangata uja ndi Chisale uja osamaphwekesa iyayi. Anthu aja apanga zoopsa dzulo. Ndi ati a MCP kuthandizidwa ndi m'bale wawo wado anapanganso kasonkhano kawo komatu ndiyetu zina ziyumango zona waziyamba ndithu. Ati ankaganiza kuti kumeneko ndi kusalima, ati imeneyo ndi no-go zone ya other parties, koma ati MCP ndiye mwaziona tuzulo mitu kungokula kufufuma, ena ndi kuthawako kwawo kwa ulendo kudeza kumakapanga misonkhano ya kudeza. DPP ujama chedwa Gangata komanso Chisale atakhumisa atayikhomesa nsalula kumakhala ngati wabwerayo ndi president, ndiye atabwera president zikhala bwanji. Izizi ndi saini yokuwuzani kuti all is not rose. Anthu ndi okwiya muno Malawi. Olo mutapanga ma tactics otani ziwani kuti Amalawi adananu kukhosi, Amalawi akwiya nanu. Zija zachitika pakwanu zija Arsenal pakwawo, pansalula, pasalima, kumakhala ngati sindikudziwa kuti kodi wabwerayo ndi Trump, wabwerayo ndi ndani. Mwana ujayo Gangata atavuta kopsa, ati anu ayufiwo akuyenda munsewu kuchokera paka muzurodi atachinga nsewu wose ati kumachinga anthu. Inangotulukira tu battalion okha kungopereka mpata osamaphwekesa. Izizi mukayenera kuti mukambirane kumbali mufusani kuti kodi ndi mmene zilili muzikutanthauza kuti chiyani. Zinthu zativuta. Ndiye pali awanso awa ati awa higher education awa ankanama kuti afuna agwire ma certificate iwa. Kodi ma certificate ajama agwira sopano? Aja munkanena kuti mufuna ose amene ali ndi madigiri afeki muamange after 14 days. Kodi nkhani imene ili pati? Tikunena tu izi kuti zizichitana machi ndi zimene mukumalankhula kuti anthu akadandaula mukumanena kuti tikufuna umboni. Anthu amenyedwa kumponera ndi anthu a MCP ndi mukumanena kuti tikufuna umboni. Koma zinthu zimasintha ndithu, zinthu zimasinthatu.
ndiye isipaja munabwera so mwadunyutu paja kumanena kuti tikufuna onse amene ali ndi ma fake certificate azangosalenda osadziwa kuti ambiri amene akutchedwa kuti maprofesa madokota a fake ndi ali mu MCP imo ndayi zina umaona ngati mwina ukumpanga mwano zako ukuzipanga wekha ukumuyalusa wina wake ukuziyalusa wekha lero ndi kafukufuku ife tampanga kale taziwa kuti amene ali ndi ma certificate a fake ambiri ndi mu MCP ndiye mukanamangana nokanokatu koma awere chiseko chakupana nikopya MCP zinthu zakuvuta nikopya ndi apa mwangosavuka mungopita pena paliponse kumakalembesa anthu kuchilazuluku ndiye konse kuti kuchilazuluku matiye ni magrupu anu mwasusuka nazo tundalama za sataniki ndi apatu muti muzione kuteko inuyo matiye akuchilazulu ndino anthu omvesa chisoni kwambiri kuteko mwalolera kuti ati anthu ena achazi kulembani mayina muzipereka chanzika ati akupaseni ati ndalama kwa miyezi 3 komatu ndalama zinazi musamale nazo madera osiyanasiyana anthu amene wakubwera musamale nazo makamaka ku Southern Region ndinanena ineyo mbuyo mutikulowa mu chaka chimenechi cha 2025 ndinanena kuti chisankho chikubwera chikuchitika zinthu zambiri zina mwa izo kubwera mafunde kubwera zivomerezi kubwera anamondwe wa achita target kwambiri maboma ngati Balaka Mangochi Nsanje Mulanje Tcholo Mwanza ndinanena zimenezi koma ambiri simunandimvese iyi ndiwe a plan yonena kuti madera amene kukhale ngozi achite ku create njala ndicholinga kuti akamabwera aboma agawa zinthu aoneke ngati ndi abwino kuti muzawavotere ndiye mudikirire tsopano nyengo ija yakwana pajatu amapanga zimenezi m'malichi zawo za sataniko zimachitika m'malichi ndiye kubwera anamondwe woopsa anthu amwalira ma district amenewa anthu aona mazangazime ine ndinkanena mmaona ngati ndine wachamba kapenanso ine ndine wamisala koma ndinachita woni kunena kuti tiye tipempherere last week yomwe anthu osaziwika anakwera phiri la kuchilazulu chakuchoda uko ndiye lero muone kuti ziti zichitike ndi chani kubwera mavuto opsa achita create njala achita create tension ndiye kukhala kuperekedwa katundu mene zinachitikira Fred wina uja amene pakana lero madera ake tikunena pano ambiri sanasamalidwe pakana lero mizi yonse inapita makamaka kuchilazulu kumatiye mwasusuka mukufuna muzilandira ndalama zimene simukuziwa kuti ndalama zo zikuchokera kuti musamale kwambiri si zonse zimene zimabwera chimakhala chithandizo zinazi ndi masoka ndi matemberero enawa ndi imfa mukuyenera musamale andale ndi anthu woopsa kwambiri andale ndi anthu woopsa makamaka pamene tikupita ku chisankho cha 2025 musamale kwambiri mafumu kususuka muphesatu anthu kumachingaku musamale kuzomba musamale makamaka mafumu kususuka kuthamangira makobiri kumulanjeku kwa mkandaku muchisitumu musamale kulimbuli samalani kumuja kumwanza kunsanje chikwawa kukuchitika kukubwera zinthu zoopsa kukuchitika mapulani amene amalawi muti muone nazo mazangazime osamangosusukira zina zili zonse zinazi ndi za sataniki zimene ziti zizapheseana inu a opposition samalirani mugwirizane mukhale pamozi mupange chinthu chimozi ziko ili lavuta ngati sitipanga zimenezo muzalira Boni Kalindo kodi nanga kuzomba kwa Daisy zikuyenda bwa izi zomangamanga mablokozi kumene kosotu ziliko tu mukuuzidwa kuti ma headmaster muzikagula katundu ma bloko apo pa 4 miles ku company imozi kumene anthu akumene koma desk officer akulandira ndalama koopsa
koma ndalama za World Bank zaphwekatu ku Malawi kuzomba. Dziko lonse anthu madaisi ndi madesk officers mukungoba basi. Malawi, from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.